Nah, nah, niki pempatan. Né suba madan ka di tengahing alas. Agung, yén nénten iwang antuk titiang matur, puniki wantah sampun wewidangan jagat puniki amerta buana, Ratu Agung. Ajahan pamargi ini. Nang tegar ini. Nang melangki. Yatna, yatna, cai di tengah alasé. Inggih, inggih. Sawiréh liu ané madan purun sarwa mangsa. Inggih. Pang sing kakenéning pancabaya. Agung. Sajawané ento, Paman. Inggih. Yén sing pelih bet gelah narka, né pempatan agung suba ked aku jalan. Niki gumanti sané ruruh titiang. Napi mawinan titiang ruruh sané kabaos catur pata désa? Nah, yén dini jani sida Paman ajak gelah masang sesirep guna-guna pangasih ida. Sinah. Anak teka ling kelod, sinah kal mai lakona. Ling kaja kal mai lakona. Musikian ring genah puniki. Sesing-singe sinah sida kal mapikolih pajalan gelah ajak mapamané. Sampun kamanah titiang indik punika. Duaning sané puniki tulak titiang, petapanipun nika kawa, Ratu Déwa. Nah, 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 jadi. Serius, serius, serius. Saja, saja, Paman. Raup, raup. Masih cai terak. Inggih, titiang, titiang. Jani cai ngin yatna-yatna. Sawiréh ritatkala bapa majang sesirep, pang sing ada ané nempukin. Inggih, inggih. Terus. Cai Pak Daune, cai Pak Daune. Ada anak, misalnya, cai apa? Tahu, cai yang aku ada kelod. Ya, ada kelod, ya. Mun nyaman ci petruk ja. Bawa di tengah-tengah. Arakané petruk kan wénten. Bangyang pun malih pas. Oh, di, yo, yo, bo, bo, lapat-lapat, ya, teka. Mula kéné gén pajalannya. Yén kadi punika bangyang titiang mangkin pacang masang sesirep. Ada saja, Paman. Raup. Kamu awasin, anak-anak. Irika. Anti, anti, anti. Itu cai ini. Oh ya, lu Paman, ada anak, sebelum. Mah, wénten anak liwat. Ada liwat. Nggih. Ya, lain. Pukul, pukul tuh, kan. Mulai, mulai. 06, 06. Masios sang singa kadi mangkin. Tios gumi, Paman. Disubané Paman nyidang mamasang sesirep ini. Tios gumi lén rasa kekenah belah. Kakung, sabinaning manusa sané lintang puniki, yadian kabaos gumatat gumitet, yén ten sida kadi mangkin kabaos rep sirep ngep maling ngep pukul-pukul. Sampunang titiang kawaos, iya. Mangkin, mangkin pun. Oh, oh, oh. Lelasan, oh, lelasan. Ah. Pulas. Pulas ke dini. Oh. Yang pulas. Pulasipun nak majemur. Ah. Jelema sajane cai jak. Paman. Jadi kene, Nggih, cai parekan. Palungguh Cokor I Déwa, mangda singit rerehné kapan kongos. Benar. Inggih. Yén kanti raga dini sidang lindang, sinah. Ketara pajalan, ilan masinggah malu. Intip, panggilan intip. Pét pradé suba nyak sida kena, ditu mara lajang jagi. Iring. Ayo, ayo, ayo. Singidang, singidang pamarginé. Nah, andalan Pak Watri ini kan. Mak, di bukit, di hutan. Oh, iya. Beli moyo jak pakai sajané. Ajan aja pekelung ajan. Jadi, lantur, rumah segini. Lurus aku. Nénten napi ya? Duh, dados sapuniki titiang, Beli. Titiang. Nggih. Titiang. Cara nak. Titiang, titiang kiap pisan, Beli. Ayo, rasa sungsung, ya. Masandekan muli. Nah, kéngkén, Pol. Aduh, si bulan, sang bulan. Nah, kita bulan. Adi konyang kéné ya. Wéh, yén kiap, oh, yapel barengin. Sing nyidang. Sing nyidang. Bangun sing nyidang. Lebih ngalih, anu, ambulem, deh. Kiap atau kiap biasa, bulan majujuk. Iya, mah pulekas malah anu. Halo, selamat pules. Iya, niki. Aduh. Aduh. Tidurlah. Aduh. Tidurlah, ya. Aduh. Né jelema pules né. Wéh. Adi misi pules angkuk-angkuk adi. Soléh. Penjelasan barengin aja bulat nih. Boleh, Paman. Oh, pules. Manis. Nggih, nggih. Mangkin nuwun niki jelema napi ogoh-ogoh? Petau. Ogoh-ogoh. Yan pules, pules, mah. Betawang nak kiap petau. Aduh, nak pules bungut ngomong. Ipit, ipit, ipit. Ipit. Jadi gini, Paman. Sapunapi antuk mangkin? Ané ké raja niki. Adi, béda, adi, barang itu pules. Anu lain tuh, Dik. Wah. Udah nih. Wah. Oh, suku itu. Lemo sing rapet taman kéné. Di senter pules. Senter. Senter. Jangan saja. Jadi gini, Paman. Inggih. Mapan suba sida jani mapikolih pajalan pamané, pajalan gelahé. Lan jadi jemak né mangda kagingsir saking ngriki. Bener, né utaman jadi kal sida pepaang yadi. Inggih. Yén sing beli bangla, né putra Merta Buanané, Paman. Patut kadi baos Palungguh Cokor Déwa, Ratu Déwa. Lurus, lurus, lurus. Nah, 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 jadi. Lauk, parab lauk. Loh. Kenapa ini? Ning, ning iki. Waduh. Ya, ya. Ayo, Pantawa jadi rasane. Sina yadi, yadi kakenal dia. Main. Dwagung, Dwagung, ané luh kecak, Dwagung. Dang luh ni mula né syarat tangla. Niki, wih, cegek ni, Gusti luh niki. Jangan coba kéné sedang luh jelema soléh-soléh. Ni jadi gelah né patut gelah ni jadi. Lurus, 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 lurus. Lurus kéné. Dong nong nak ratu ngarsang kéné. Cai nak inti gelah raja ni non. Ambil raja nak ratu mana, kemudian kita minta. Jelema sajan sa, cai parekan cai, niki binyep paraturan sing gelah. Yén kéné kan cari kacicang atu ngambil lagi. Wéh, nak ngapa kan? Lagi kéné. Hah? Kéné? Ah, sareng kalih niki. Mengkeda? Ah, nyana ni kékéné dum. Eh? Bagi dua. Bukan jelema dum, soléh-soléh kan kolon dia. Ratu ni dolan yang teh. Woi! Nah, jak pesan. Jadi kéné pas saya ngalang bangun ni, pang Sida sarat gelahé, sida gelah mapikolih di jani. Ané, sané kéné, sané kéné. Malih pisan atur tiang. Hah? Nyanan carikané aku nak utang. Tiang cén nunas. Jelema saja tuh. Ini kayak tuh, ke di puri itu mah tuh. Ayo, ayo, ini. Ini ada cenekan sih dulu. Bangun. Luwung pules. Duduk sekan pules tuh. Iya. Ada kuluk belang bungkuk. Ini sing mau fotonya. Sekan pules. Iya, putra ida-idané. Ih. Adi makejang ilang. Wagung istri ida-idané. Masa raga pules kutal. Wah, dah. Apa nak adanya rabies ya? Ya, kena rabies. Hei. Bangun. Apa arah kau? Arah. Arah. Bangun, bangun. Ni, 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 bo, ni, bo. Pasti ning las kau. Ni, bo, sandra rasanya ni. Kéngkén galak-galak kok kéné ni. Iya, Boci, Dwagung ya. Apa? Dwagung ya, iya, Boci. Cang nak pules, cang ci nepuk kenyek, cang. Si pules. Hah? Cang pules, nanti. Wéh, kéto nglekek cang takoné. Men nyén takonang? Si jeng soléh adini. Cing lah grup, ah. Cing lah grup, ah. Ya, do, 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 galak-galak, nah. Do galak-galak. Ijo, pokokné ngaku sih jani. Oh, jeng aku kéto naké adéngang malu. Ada. Cang nak, oréné cang, cai, cang di lakar masang tempat tiduré, sing ngawasin kéto. Tempat tiduré kan maksudnya? Ada nak masang sesirah. Eh? Apa? Masang tempat tidur. Sesirah tuh jelema. Bener. Bener, cang. Majujuk ni dai. Yo, begitu, awasin. Cek. Sing tawang cang. Nyekane mulai bang sing tawang. Oh, ané ngorin iki. Oh, Dwagung cangé. Oh, Dwagung ci dicek lho, Mas. Oh, Gusti Patih ané masang anu, sesirap. Ah, Dwagung ci dija. Di Cemulih Holland. Ada cang ngomong ya ni. Hah? Ada cang ngomong. Weh. Bisa nyo ibuné dija ada adahan kan. Awak betua-tua. Cang sing nawang. Ada cak anu benang. Ini benang kaca. Weh, weh, weh. Di pempatan benaja. Macanang pertimo, bo awaké penglau umahé. Sing dot mati apa kéngkén? Dot mati apa idup? Idup, Bang, cang. Oh, patuh ya. Oh, gitu. Ajak cang alih. Nah, main. Ah, awak bagus. Eh, bagaimana Bang arak buang? Ah, yén kéto, mai ajaka kema ka Wringin Sungsang, kucing cang di ditu, Bu. Oh, di ditu. Nah, kucing cang nak dot kéto gumi Sri, Bang. Oke. Cang ngomong apa adanya. Eh, cai betul, eh, cai. Ada luar. Ayo, ada luar. Ayo kita ke sana. Ah, mai, aduh, mai, joget jangan. Oh. Ada yang lain. Ada yang sing kuat berjalan, patut jajan. Eh, kali. Cek yang belahan. Eh, malah sing berjalan. Ini, ini. Ini. Mai. Mai, mai, boy. Bang, bang, hidup. Reman matakon, né suba, né ancak-ancak. Belum ada aktingnya sih, itu belum akal, belum sudah mulai. Belum ya. Banyu biru. Kawan-kawan, lem pemain ya. Apa nih, Rom? Mangkin mangkin dumun. Titiang natasin dumun da istriné. Udah dingin. Dalam. Aduh. Ah. Kak, Kak. Eh. Sing awak-awak itu. Sira, Kak, Kak, lek dija? Né bapa ja uling di Merta Buana. Aduh. Beneh né Banyu Biru né. Inggih, inggih niki pasraman Banyu Biru. Nika istri sané iring titiang wau, ampura titiang, titiang ten uning. Manah Pak Yan Puja niki. Aplikasi jalan background tutup begitu. Pengabih ini. Paman. Nu paman inget marep kapining gelah. Kéwala gelah masa-masa masih kapin paukudan paman. Paman, paman werda. Saking Merta Buana. Niki saking bos, wau titiang dados marasa inget. Inget kapining gelah. Boya Palungguh Déwa Sri dumun ritatkala ulaka irika ring napi wastané Ratna Buana. Sing lempas kapinatur paman. Kéwala suéca Ida Sang Hyang Pramakawi. Wit sangkaning Agung Waringin Sungsang. Paman inget sih. Kéngkén kadi rasa palaksanan yéning kapining Déwi Agung. Tugas Ida nyeneng. Kanti lantas gelah mai kampih ini ngempi di pasraman. Piragi titiang indik woké rika ring Ratna Buana. Sakémaon indik kawéntenan Palungguh. Sing paman. Dija gelah? Inggih, inggih. Tumbén jani Paman tangkil mai ka pasraman. Inggih. Men tetujon Pamané? Asapuniki, Ratu Dosri. Titiang ja kautus antuk Ida Dwagung Biang pramina irika ring Merta Buana. Utusé puniki jagi pacang ngetut uri pamargin putran-putran Ida makakalih. Siki Ida Wira Darma. Né kakalih nika Ida Wira Jaya. Asapunika, tapi Paman. Iya. Sing nyanang Paman sumanangsaya. Inggih. Mara dipuan Gustin Pamané mapambet ling dini. Oh, polih tangkil. Bener nunas saja dini abulan makeloné Paman. Aduh. Buina Paman mapedas nawang. Gustin Paman, pianak gelah, putran gelah, suba kema ajaka masih ka puri. Jangkep alakira. Sampun ngambil rabi driki, sampun mawali budal mapurian sapunika, Gusti. Kéwala lén dadi tleteg gelah, Paman. Inggih, inggih. Prajani gelah inget kapining cening ajak dadua. Sangsaya dadi kayun gelahé, Paman. Kénkén mirib pajalan yén ka puri. Jeg sing luung-luung sirep gelah uling dipuan, Paman. Yén indik punika, bénjang mapamit titiang, napi malih bos-bos yén titiang mapamit ring ajeng, ten titiang malih ngruruh dini, asapunapi ya pamargin Ida santukan kantos titiang ningalin puriné rika ring Merta Buana, nika durung rauh nika ring Merta Buana. Wénten rauh kocap Gusti sapunapi? Dipuan mapamit dini ling pasraman. Bibi. Sapunapi nggih patut saking niki sané, Gusti, sané kekalih, Ratu. Éngkén, Paman? Punika pamargin Idané jagi pacang ngrereh dukun, ngrereh balian, asapunika. Santukan rakané sané pinih duur punika sungkan. Sungkan rahat. Inggih. Nika makawinan mumpung titiang prasida rauh iriki ring ancak-ancak Banyu Biru. Tangkil ring Resi, yén kapinih wénten ring pasraman. Pasraman. Paman. Titiang. Sedeng melaut pesan, Paman. Teka Paman tangkil mai ka pasraman. Né mirib suba jodoh adané, Paman. Di pasraman ada tamba pang Paman pedas nawang. Né madan Manik Kilat Bumi. To anggon pinaka tamba ya cening bagus, paéngal ya seger, buka jati mula kéto nyata. Titiang sané mangkin, Ratu, mumpung tangkil pareka pangabih druéné. Asapuniki, yén asapunika, Ratu Déwagung. Titiang cutet matur ring Sri, mangda prasida kapaica ring sikian titiang, titiang jagi pacang munut mrika ka Bali. Oh, itu nasi saudara. Inggih, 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 Kemudian dadi tan panaan gelah pipi ada dini. Dija mirib niki pipi. Nénten kamanah yang titiang Ratu Agung Istri. Beli. Aduh, beli apa? Beli ring dija? Dados beli ngutang titiang driki, beli. Ring dija menawi rakan matua Cokor Déwa sareng parek-parekan makakalih, Ratu Agung. Dadi sing kapikayun ban gelah pipi. Nemu unduk buka jani. Kesah uli di pasraman ngiringang pamargan Ida Beli. Tag-tag tug-tug dini dadi gelah pipi. Ratu Agung Istri. Sampun leres banget. Dua empat. Menawi sampun sancita karman Palungguh Cokor Déwa, ngamangguhin pamargi sakadi mangkin, Ratu Agung. Bibi. Wah, patutlah. Sira, sira menawi puniki. Adi, adi ja kéto ja beli. Kénkén mawinan kéto. Mapan adi suba ajak beli dini di purin beli. Pang sing kanti adi tangguh pati takon adi. Né sing ada lén. Purin beli né madan Puri Waringin Sungsang. Beli putra mahkota ané kajunjung dini di Puri Waringin Sungsang, ané ngaba adi mai. Tetujon beli pang déwa nawang, sing ada lén. Mula dot beli ngalih somah. Sing ada dadua tetelu tetujon beli tuah. Wah, di déwa né patut jani anggon beli somah, ajak beli natakin panes tis, ajak beli natakin kasugihan beli dini di Waringin Sungsang. Nah, sampun pireng ajakin metekin pis ané ada di bank. Adi di bank, adi. Kenapa duit bank? Bank, adi bangkrut. Mau saja tuh, gitu. Mangkin, mangkin. Wau dados kamanah antuk titiang. Wéntené titiang iriki wit sangkané nganggan dini sané makta titiang mriki, sampun. Nah, beli mula. Wéh, tekan beli né ajak parekané déwa mai. Apa mawinan kéto mapan sarat beli kaliwat, pang sida ja beli majangkep nglawan déwa. Sapunapi? Mangda sida majangkepan sareng titiang. Bener. Menawi ten beli tan uning, titiang sampun madué tetanggon beli. Ampurayang pisan. Tan sida titiang ngiringang kayun beliné tiang. Nagih naon rabi. Ajan cuk sing karuan-karuan sing tau kenal sing tau tawang. Élingang, sakadi raos nak lingsir dumun. Ambengan duk rasa sing kéngkén. Apa buin to mara tetanggon? Kadi rasa suba masomahan déwa. Yén ba beli sarat, yén ba beli dot. Sing ada kéto-kéto adi. Sudat, mawinan beli sarat ngajak adi mai, Mula pang sida ja beli jangkep ké déwa, yén sing beli sida jangkep ké déwa. Nirgawé beli. Yadiastu masih waké mati, waké sing suka musabah kelawan iba. Nah. Wah, niki. Padahal pura SMP aja, wah. Eh, ini cang nono. Nih. Eh? Nyén, nyén, nyén ngano, nyén, nyén ngano. Ya. Hah? Aduh. Ada. Woi, barak, oh, ini loh. Anjlok, jadi mana? Mana cek pusat? Wah, kasesap masih. Hah? Kasesap. Apa ini kasesap? Yé, ngawat-ngawat, ya, nah. Urusan tuh. Ini, nah. Sanang pikayunin dadi Bagong Istri. Pang sing beli liu ngraos. Mapan cara bé déwa suba ada di pasa dini. Nyén kal sanget brahma béla ké duka tangi déwa. Ija adi ngelah kulawarga bén kal teka mai mélanin duka tangi déwa. Kena beli mudian. Kena beli ngetum, kena beli ngelawar, kena beli ngangon kuah, to beli ngelah kena. Kéngkén. Ampunang sué perkosa. Pasti. Hukum daripada sini. Nah, terus. Mula, to mula pamaragat pajalan lah. Sakéwanten élingang. Usan marayunan, ampunang kutang. Iwasing nopo pita ya. Nggih. Wow, si sing kéngkén. Yén akan sing demen kita sugihan. Nggih. Kéngkén. Tetep beli gedé ben cepok ke duka déwa. Nyak, orang nyak, sing orang nyak. Dan pariwangde déwa kal ngemasin palata, yén kéné nyat déwa, nyat adi pusing. Iya. Yang mriki ya, kau lakono. Yang mriki lakono kan Pak PJ. Lugrayang titiang mangkin ngamargiang ajian sané kapaica ring déwék titiang ipun. Ajian pangeret semara gumanti tunas titiang ring linggihipun. Sarengin titiang ipun. Oh, mapan genah adi, nunas ida ke raja kamimitan déwa, kén leluhur déwa makejang, mapan beli kang angon i déwa somah kéto. Mapamit. Kal mapamit genah, uli niskala i déwa kal mapamit. Nah, dang longa. Kéngkén. Nyak uli alus sadia pusing. Nunas lugra matur sisip titiang Ratu Hyang. Oh, to, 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 to. Amrayang pisan sikian titiang sané wau. Kawiaktiané titiang gumanti wantah nyugjugin kayun bliné. Napi ké yukti beli suéca ring sikian titiang? Oh, dadiné déwa nyakin buka dan beli. Iya, gumanti. Iya, iya. Oh, to, to. Iya, naké. Nggih. Nak luh kal sing ada dot ké duka dan gelah. Nggih. Yén mula gelah kedotan. Nadi, inggih, titiang. Yén kéto ja nyet di déwa ké duka dan beli, saking tresna, saking tulus kena di déwa ni. Gumanti beli nyuksemayang dini janji selegan di déwa ni. Titiang nalar sapunika suécan bliné gumanti lungsur titiang biasa. Lan jadi dini ajak beli ngitung kesugihan, ngitung kawirian beli dini. Inggih. Titiang polih taler nggih. Sakadi pancoran matatakan batu, ten polih patak tretes. Sing ja tretes ané, ulung ané kalau. Oh, kadang ada, suksema, suksema, nggih, nggih. Beli. Doning sarat gumanti manah titiang pacang ngiringang anggan bliné. Titiang bakti ring linggih Bliné, Beli suéca ring sikian titiang. Sampunang sué riki Beli, iring-iring ka puri. Jani ka gedong. Inggih. Jani ka gedong. Inggih. Iya. Inggih. Loh. Hah? Ngudiang raga nak bebas? Maksudnya? Intip lah. Ah. Berarti intip. Tadi. Oke. Oh, wing. Buyung ngelus tuh. Ah. Ngelus apa kan? Apa? Pempas. Sampun, Beli. Nénten Beli ngenikain, sampun gumanti samian sayaga, Beli Agung. Ngiring, sampunang, Beli. Mulai bercocok tanam. Adi, bibit tunggul tanam tuh. Adi. Beli. Ungkap, ungkap, Adi, ungkap. Sampun, Beli, sampun sayaga. Ungkap, masuk terus kéngkén? Beli. Aduh, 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 Adi. Adi, oh, jepitan nih. Puniki, Adi, Beli. Adi, kekéné, kekéné, Beli, Adi, aduh, aduh. Beli, aduh, aduh, dados sasapuniki. Adi ngeling dong. Yang, yang. Woi. Mikrofon. Sabar ya, minyak mancarikan. Ayo, ayo. Beli. Beli Agung. Beli, mriki. Ayo, ayo, ayo. Mriki, Beli. Aduh, aduh, Adi. Beli, Beli, bekat, Adi, Adi. Beli Agung. Adi, Beli. Beli dados Beli nilar titiang, Beli. Kéné, sing ada kemong lén ini. Bodoh. Duh. Nah, kéné iki. Adi, apa paling iki? Adi sing ngelus pempas ini. Loh, aku terus, terus kejap énten. Punapi? Aéng sati Adi. Mengenai? Puntang-panting kadi gelah. Mengenai? Mengangsang-angsang gelah. Nggih. Jak kéné, Not. Yén kéto sih gelah, nak bang. Gelah. Kan ampun nikain tiang, Ratu. Sadurung makolam élingang taluh angsa tuh, Mas. Adi taluh angsa. Itu anggén doping, kutang kuningné, sarina ampunang alih kulitné bapak. Ya, segar bener. Kan pangalih les. Arep, orang sing arep, kita. Sampun. Mangké sampun api antuk. Ini benar. Nggih. Pang sing kadi morta unduk kéné. Nggih, nggih, nggih. Lacur gelah buka jani né kadi morta. Nggih, nggih. Apa buin panyak-panyak gelah kadi nawang. Nggih. Tet gelah gedé kén cai. Baliang gelah dadi balian. Balian. Ané bisa ngubatin wanun gladi. Oké. Akuda jenengé prabéa, akuda jenengé pipis. Betul. Mangkin puniki atur titiang, yén riki sareng I Ari dados kénten duéné ratu, daweg di jero ten kénten. Tuh pesen tawang, no. Gecang iling cang wan melancarane. Kira? Ke jero. Oh. Ke jero jogan. Kéto, kéto, Bu. Nggih. Ngidih kén cai. Nggih. Majalan ci jani. Nggih. Da san ci makemelang bungut ci ngorta-orta. Nggih, yén nggih. Kanti ci makemelang, né boong ci ngangenin. Nggih. Pang sepalan san. Ten, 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 ten. Nggih, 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 nggih. Jalan tadi. Nggih, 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 tuh. Ngiring. Sini, Bang, jalan. Nggih, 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 nggih. Jalan, ngiring. Siap. Emang. Ayo, Yang. Ngalih. Adik, ngambek dua ngalang liwat nih. Ngalang liwat. Bén jebos sira ten sané wénten sinah nika Ida Ratu. Asal badan ada foto apa ya? Jak nika. Ayo ngalih. Mak. Wow. Ya, ini dia. Jangan mungkin. Yo. Ya. Ada lain aja. Titiang tan uning, titiang nak pulas mau juga. Ada nak pulas-pulas juga. Ni takon. Nawegang jero nak istri nunas lugra tiang matakén. Nggih, tiang Pak Man. Ada Pak Man. Nggih. Wénten manggihin nak istri. Nak istri? Ya. Ya. Lo. Baik. Cak ni ramak. Yé, bener hilang di rumah. Hah? Apa? Ini galon. Hah? Kén galon. Mungkin. Nawang galon. Galon. Galon, galon mungkin. Nawang. Di guci-guci itu kan. Eh? Nih, begini, Bu. Kote galon. Nih galon nih. Galon. Nggih. Nggih. Bisi keran cenit. Ah. Jangan ramang kini. Adik doang hilang, nih. Ijo ya bangkiang itu. Patuh, awak patuh. Iya, yang sing ramping. Ramping. Apa ramping? Makin nemu kalau nak kijan ki beda. Ya. Dia ketemu di margi. Aduh. Nang ngorta tapi demen bas nembe sa. Ya. Cara nak sapi jauh, kali mang hijau. Hah? Nah. Ya. Stroke. Ada apakah? Apakah gerangan? Nyén ngejang bulan di nipel. Aduh. Yén istri, apa gelah ka puri, uningan jadi jelek lingsir. Tuh. Napi? Berarti wayah, wayah. Bulan. Wayah. Oh. Aduh. Yén modél kéné, tiang jumah ngodang ngempel di jemingé, kan? Sombong, kan, sombong, kan? Kadén apa? Kadén karung isi luluh. Bulan, bulan. Bedik ci ngomong, apa petang ci sing gugu jani bemabating, selem jak putih bemabating. Selem jak. Ya Allah, sudah, Pak, Pak. Sudah, Pak, Pak. Jo, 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 jo. Oh, mirip sangkaning sih Ida Sang Hyang Parama Kawi, Déwa Ratu, Suécan Ida Betara. Penggemar Palungguh Cokor Déwa, rauh niki polih penyu. Aku cekek. Sengkala, sengkala. Sengkala. Aduh, pal. Ya, aduh, pal. Boyo. Jangan aja ke puri. Yén nganti sing bakal pakai Yén di puri niki mataluh ke penyu. Oh, penyu ngawang-ngawang. Bulan makalangan penyu mataluh. Ya. Loh, beli. Nggih. Sing liu raos. Hah? Dadi rabin beliné. Dadi rabin? Madan dadi mercabuana. Dua suami istri dadi rabin. Nyanannya yang kan gini. Gitu. Yang nganten, suratnya kerap. Hah? Bén man bas kan. Adi man bas. Bén, bén kok. Adi bén. Beli. Iya. Dados ini. Aduh. Ini udah dados iki. Oh, iya, iya, iya. Nih. Tiang arep ini. Pusing aku menyama kerjaan. Itu nunani yo. Puniki, rauh riki. Ya kaplak nika bulan kerja. Bulan. Memang. Yén tadi tembang, bang orang ni bawa penyu. Adi bén ada nelu. Aduh, yén pang lewat rugi ya. Yén kanti déwa nalén nuénang mati beli. Bulan, bulan. Kéné, kéné, kodé kan paman, titiang. Bulan, bulan, kerjaannya. Bulan aku kicok, kono. Bungut lantang. Dia iki olas, ngiring utang, utang. Yang iki. Jak barisan jelema ini ada di mulai. Iya, Ci. Hah? Menang, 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 menang. Awak, awak. Alah, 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 alah. Bang, ya. Yang diamuli cekek di dewan. Siap. Angki ampli ini karo ngatur. Nggih, nggih, adi jegég. Mama ngurus, nah. Ambatnya tebal sabuk. Iya, Ki. Duh. Duh, bingung mana sih. Dados nembé dipanggil tiang riki. Nah, kayak gini. Yesuan. Kalau mamica. Menang ya. Baik. Beli. Beli, toleh beli. Nggih. Maksud. Aduh, aduh, aduh. Jangan ngoyong ini. Adi ngoyong kemudian. Jangan marah. Adi. Aku ini. Ayo, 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 ayo. Nah, yén kau ngurus janiné. Nah, aku niki. Satpol PP. Nggih, tenang, nggih, tenang. Pang sing nak wani gén bisa ngaé poligami. Jadi raga pang bisa ngaé poliandri ya. Drupadi kan lima ngelah rabi, raga masa dua sing dadi. Kan kemudian iki ngedong. Sajan, sajan, sajan. Nggih, menang nomor saya. Apa ya? Nda beli enggak cemburu. Ada tamu jumah teka mulih ngajak ngorta kangin kau. Duh beli, duh beli suba sing kuat. Menepukin adi. Ngajak muani lénan. Aduh, beli cemburu. Sayangin beli adi, lesikang kena hijani. Wah. Tresna, wah, beli, senu beli maurip. Wah, pasti ya, kuangan pengaji. Beli kata kak nama janji, asal ila kecil sing sat nama. Titi Gonggang Suramadu ngajuk bébék uyak areng. Demen gonggang ngajak madu. Jaga cobéké gelahang bareng. Cobék besik ngarang jadi wapat benyah ya. Kadang-kadang buah boniné sama locok, ama imbol lukis. Bajang, bajang, cara janiné, ajakin bocok, penting liu lang pipis. Ada nggih, bajang, bajangé kéto ngalih muani mentengin pipis. Tiang mula ada mangkin beli, tiapin bagus, yang penting sugih. Cocok saja kéto, mara acepok suba laya. Sudah tunu boné Pak Déwa. Pastika dadi rabin beliné. Kemudian rabin beliné kéné. Wéh, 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 éh, wah. Siapa? Kéné. Wéh. Aduh, suba. Ulung raos gelah. Sangkaning ngaturin tresna. Kadi rasa angkihan kalau ngaturin. Yén ci bani ngrebutin ning rabin gelah pinaka Arda Naraswari manipuan ditu di Mertabuana. Héh. Jani gelah ngajak batur. Nah, elung né anggon bantang. Yén pét waké mati, cai nyangkutin alo. Kuala yén cai mati, waké lakar nyangkutin alo. Aduh, pudiang jani memang. Cai muani. Waké muani, sabar. Aji pulang, Aji. Oke. Yo, kena ya. Yo. Manik Kilat Bumi itu. Manik Kilat Bumi. Ingat, ingat judulnya Manik Kilat Bumi. Itu makanya ingat. Mati sing dadi sakit. Kirakan janten sampun puniki kelikuan. Saja, Paman. Dong udah dadi tapi Tapi kok besok hari yo. Beli. Titiang gumanti tetagon beliné, Beli. Ia harga manik titiang, Beli. Inggih, beli semeton. Dadi pada sinengil, dadi pada sinengil. Dadi pada siap mati kawan itu. Oh iya, maksudnya. Inggih, inggih punika sampun kemanahan. Mangkin sapuniki. Palungguh Cokor Déwa sareng kalih pikalih Ida Yari matulak mrika ka Mertabuana. Tambén Ida Yaraka. Banggiang titiang muputang wicarané puniki ring waringin. Adi, niki pesanan ketiga beli, ngiring. Beli, beli, beli. Beli, beli. Siap. Mara tawang iman guna, iman sesirep, iman ajap-ajapan, nu marupa jelema. Mirip makaput bol cainé mai, nglebona ni madan waringin sungsang. Tebel mirip sesapukan cainé. Awinan cai. Cara sengak tan dina, cara pipi ngalih kekitik cai mai. Tan bina cara saté nantang api cidekén Agung. Yén Pandu Agung mula nyelat I Werda teka mai ka Waringin Sungsang. Apa mawinan? Mapan jani I Werda suba nawang Wuh, Ratna Buanané sangkaning nyén, masih sangkaning cai. Jani kéné nah. Amongkén cai ngelah keririan, amongkén cai ngelah sesabukan, amongkén cai ngelah bekel. Jani werda dini. Siap. Werda. Mirib cai sing dingeh, kénkén buat kawisayané di aku. Kadi rasa da nyén cai bakal kanti nglebonin buat nasi ini. Sang tawang cai kekelar di aku. Uling tanahé kanti nyelak. Kanti akasa bin bating ka pertiwi tukadé cai. Aduh. Werda. Pang kaén dadi aku. Ngamah ané madan kaping tua. Édéng kawisayan cainé. Apa ci bukan jelek itu? Pakpak iya kok, pegenik iya kok. Lautan. Wih, mungkin ya keririan. Aduh, lagi apa ya, musik. Oh, iya. Sing ja waké bakal ngurus ané madan kageh maluan. Pang tawang cai gegelaran waké jani. Irika. Waduh, malah kan keras deh, sini. Wah, waduh. Aduh, aduh, aduh. Mati, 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 jadi mati, jadi mati. Wah, oh, jelas cainé. Kénkén. Aduh. Rasa ben cai. Awinan bek semangat cai ni, mai cai ka Waringin Sungsang, ngejoteng ané madan bangké pang tawang cai. Nu ada bin bekel cai. Mula nyelap di werda truk di arep cainé, pang sungin cainé. Benangan jani, mualuya cai cara kedis kuat. Nadan iba cai. Nang penuh seperti. Inggih, nu ada. Eh, kalau kéné, antos penangkan yén yakung, dong yén sing naik ke pati lakuna. Pang tawang cai kegelaran yakung. Sampah marana lingsir jeung kadenes. Aduh. Luar biasa. Tiang dani kéné. Iya karsin dadi apa buin mapan makejang. Sahanané ental pangliakan, sabuk pangliakan iyané dini di Wringin Sungsang. Inggih. Suba kageseng ban iya I Aji Krékét muah I Siwer Geni. Mangkin punapi kayun Gusti? Jani, lan malipetan ka Mertabuana. Tu tamuné suba ja, tu Ida Dwagung Putra sané ngamel. Licin jalan. Oké, dan nggih, ngiring, ngiring, ngiring. Lalan, Gusti.